sebelum video ini dimulai, aku saranin buat kalian untuk subscribe channel ini, dan jangan lupa klik tombol loncengnya. Dan abis itu kalian harus mensupport channel ini dan like, comment, share. Enjoy this video. Guys, kalian masih inget nggak video yang Among Us trailer map airship? Itu kan sepertinya map baru ya, pembuatan inner slot, tapi saya kenapa saya iklanin, padahal saya kagak bikin gamenya. Kenapa Patir, kenapa kamu gila? Saya kagak membahas itu sih, saya cuman ini Q&A guys, ini Q&A tanpa face cam, karena kalian melihat muka saya sepertinya so stupid, artinya sangat bodoh. Kenapa kalian bilang itu kepadaku? Aku so sad. Kenapa kalian ngomong itu? Padahal saya udah pantatin kalian berapa kali. Kok kameranya kayak gini? Oh my god. Mungkin kalian belum tahu nama asli saya, yaitu tunggu, saya baca skripnya. Oh my godness. Nama saya Fatir Praditya Al Rashid. Jadi kalian kalau mau cari tahu nama itu asli saya, terserah kalian mau nggak percaya, mau percaya, karena itu urusan kalian. Mau kagak percaya, saya kagak ngelarang sih, karena asalkan kalian subscribe channel ini, jadi kagak boleh ada yang kelewatan ya, please lah men. Kalau kalian bikin konten yang ngomong-ngomong santai seperti ini, ya tolong komen di bawah. Udah berapa bulan saya kagak upload, jadi saya akan menyanyikan dah sebulan kagak upload. Tapi maaf kalau kagak bagus suara saya, gak apa-apa. Saya siapin dulu peralatannya. Oh my god, so stupid. Abang kenapa kagak upload? Kenapa enggak upload? Udah sebulan gak upload juga. Kapan uploadnya? Udah sebulan kagak upload juga. Kapan uploadnya? Oke guys, mungkin cukup sekian dulu. Maaf kalau suara saya rusak. Tunggu baca skripnya. Oh my god, see you next time. Maaf, lagunya kagak dilanjutin. Maaf, saya tidak mau karena saya malu banget. Untung aja keluarga saya kagak tahu tentang ini. Hehehe. Ada yang buka pintu guys. Oh my god, ada maling. Bukan lah. Oke guys, mungkin cukup sekian segitu.
See you next time and stay at home. Bye.